ksolok no espíritu resureisaun Na'i Jesus nian hamutuk ho imi hotu, ha'u maun-alin inan-feton sira timoroan sira iha Timor Lorosa'e, no mós iha mundu tomak. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuíta sira. Ita tama ona ba terceiro domingo de Páscoa iha tinan 2023 nian. Monu iha domingu, dia 23 de abril 2023. Evanjellu domingu ida-ne'e nian foti São Lucas. Ko'alia kona-ba esperiénsia Emaús. Katak mane na'in-rua, ou bele dehan mós apóstolu, dixípulu na'in-rua. Ne'ebé mak sira na'in-rua la tuir Jesus hanesan sira seluk. Maibé sira na'in-rua la'o, depois de akontesimentu boot iha Jerusalém, Jesus mate, hakoi Golgota, moris iha fila fali. Entaun sira nakonu halo espíritu entuziazmu, nakonu halo espíritu dúvida mós, konta ba malu kona-ba saida mak akontese, la'o daudaun iha dalan ba Emaús. Iha ne'ebá, Jesus tama da'et ho sira. Entaun Jesus mós, sira hakfodak, sira ko'alia Jesus, imi ko'alia kona-ba saida ne'e? Sira haktuir ba Jesus. Katak, ó la hatene, ó ema ida mesak mak iha Israel tomak, iha mundu tomak la hatene katak ema nia oan ida, naran Jesus, ema baku nia mate, hakoi tiha ne'e, nia moris iha fila fali. Entaun sira ho sira-nia maneira ne'ebé mak nakonu dúvida, nakonu ho ta'uk, nakonu esperansa, nakonu sentimentu misturadu ne'ebé mak sira esperimenta iha domingu kotuk ne'e, sira haktuir ba Jesus. Jesus hateke tiha ba sira, imi la hatene katak, Jesus revela ona ba sira. Saida mak Jesus ko'alia iha inísiu ba sira, Jesus ko'alia kona-ba buat sira ne'ebé mak akontese iha Antigu Testamentu. Jesus ko'alia kona-ba valór Antigu Testamentu. Jesus ko'alia kona-ba profesia Antigu Testamentu nian. I sira mós sente katak sira-nia fuan ne'e keimadu, keimadu no sentidu nakonu espíritu, terbakar. Zelu, zelu be, hanesan apostoladu nian, zelu misionasaun nian, zelu be atu hatene be Jesus ne'e kle'an liután. Ei, pa buat ó dehan ne'e loos. Sira sente konektadu ho o que é que Jesus está a dizer. Entaun, sira la'o nafatin, la'o, sira mós sente konsoladu. Esperiénsia kuriozidade atu hatene tan, atu rona tan. I to'o iha fatin ida, sira atu tama, rai mós nakaraska ona, Jesus hanesan finje uitoan, hakarak atu la'o liu de'it atu haree sira-nia reasaun. Sira, ha'u keta bá laika. Ó tama hamutuk ho ami bá, rai nakaraska ona, mai hamutuk ho ami. Sira loke sira odamatan. Sira loke sira odamatan fuan nian. Sira loke sira odamatan koñesimentu nian. Sira loke sira odamatan koneksaun nian. Sira loke sira odamatan ser komu pesoa ne'ebé mak iha kuriozidade hatene sé mak Jesus ne'e. Jesus tama. Iha akontesimentu boot ida, iha sira na'in-tolu nia habeluun malu, iha sira na'in-tolu nia konversa, iha sira han hamutuk, mak Jesus manifesta ba sira, revela ba sira katak nia ida be sira hedi ba krús, mate tiha liu loron tolu, sira hakoi iha túmulu, sira hakoi iha tombak, iha fatuk kuak ne'e, nia ida be moris hi'as be sira na'in-rua ko'alia daudaun tuir dalan, nia ne'e duni mak esplika ba sira, nia ne'e duni mak hamutuk ho sira. Furak tebetebes. Maluk sira, buat rua importante iha testu evanjéliku São Lucas nian ne'ebé mak ita rona iha terceiro domingo de Páscoa tinan ida-ne'e nian, ita hakarak atu reflete mak ne'e. Primeiru, importância do Antigo Testamento. Katak buat hotu ne'ebé mak akontese Jesus nia vida, buat hotu ne'ebé mak akontese Semana Santa, buat hotu ne'ebé mak akontese eventu istóriku da nossa salvação iha Domingu Resureisaun, la sees husi ezisténsia, la sees husi profesia, la sees husi pensamentu Antigu Testamentu nian. Katak Novu Testamentu é kontinuasaun de Antigu Testamentu, é komplementasaun de Antigu Testamentu. I Jesus rasik mak komplementa istória de salvasaun be hahú iha Antigu Testamentu ho ninia mate no nia moris hi'as. I segundu pontu be tenke reflete é katak iha han hamutuk hanesan sira na'in-tolu han hamutuk, Jesus foti fila fali nia isin no nia raan fó ba sira, loke sira-nia matan, loke sira-nia orizonte fiar nian, loke sira-nia sentimentu umanu atu rekoñese katak Jesus iha. I Jesus iha, iha Eukaristia. Maluk sira, importánsia Antigu Testamentu mai ita-nia moris fiar nian, maibé keta haluha importánsia Novu Testamentu mai ita-nia moris fiar nian, é própria importância da celebração eucarística. Ne'ebé maka esperiénsia de Emaús hatudu duni mai ita. Katak iha han hamutuk ho Jesus, sira sente ninia prezensa. Iha han hamutuk ho Jesus, sira sente ninia divina providénsia. Sira sente ninia podér divinu. Sira sente ninia obra salvífika ne'ebé mak nia halo. Sira sente katak nia transforma sira. I nia dezaparese. Sira fila kedas ho espíritu, nakonu espíritu, hasoru malu Jesus nian, ba dehan ba sira seluk katak, ida be ita ko'alia, Jesus ida be ita ko'alia, nia ho ami, nia hamutuk ho ami. Ita husu grasa, Wainhira ita esperiénsia hasoru malu ho Jesus, wainhira ita esperiénsia espirituál ne'ebé mak profunda, transforma ita, halo ita sai ema foun, ita labele raiva ita-nia an de'it. Experiência de encontrar pessoalmente com Jesus, temos de partilhar com os outros. Ita-nia esperiénsias pesoál, hasoru malu ho Jesus, esperiénsias konkreta iha selebrasaun eukarístika, ne'ebé mak fó vida mai ita, ita labele raiva ita-nia an de'it. Tenke fahe ba ema seluk. Ida-ne'e mak vida resurreisaun nian. Ida-ne'e mak vida partillada nian. Dezeja ba imi uma boa celebração dominical, terceiro domingo de Páscoa nian. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.